Super serrat! Tira, tira. Aí. Aí, bien, aí. C'est corner. Il est pris. Oh là là! Ouais! Oh, qu'est-ce qu'il fait ? Ouais, ouais, un peu devant, là. Allez, Cissé, allez, tape, tape. Ouais. Oh putain, mais c'est pas vrai. Il est rentré. Ouais. Il est rentré. Il est rentré, le ballon. Ouais, bah, bien sûr. Allez, faut un tir au but, là. Allez. Allez. Alors. Peut-être gelé demain. Hein ? Peut-être gelé. La lune ? Peut-être gelé. Demain, ça va geler. Ouais, c'est pas possible. Ça caille, ça caille. L'humidité, il y a brouillard ce matin. Ouais. Allez, fort, ouais ! Ah ouais ! Je sentais, je pensais à Nury. Allez, petit, allez ! Il est beau, celui-là. T'as vu comment ils mettent au fond quand même, hein ? Putain. Voilà le quatrième. Bien sûr.